Khulumkha khapangni takhuk tei bukhuksong. Phung aisri sri norokno jotono ni khapangni hamjakma chibai tei khulumung yapharo. Sal brwi romwi watwi phaima bai belai kheno lukurok birma nangjak. Norok saiman bai khena miya jora khoroksni 7 jon borok thwikha, twiyo kochogwi ha-o kophobwi obo hai khe thwilai baikha. Tei khoroknwino tabuk phano rutuklai maya kho, kwbangma nok bai thangbaikha. Khetoni mairok haching bai lujagwi mai kwrwi wng thangbaikha. Mal mata, musuk, pun tei wak rok bo haino ha kophobwi thwi thangbaikha. Kuai buphang, rubber buphang rok ha kuagwi, ha kukhlaiwi jotono kochok thangbaikha. Current bothong rok baibaikha. Lama rok kaisa lama phano hamliya, National Highway porjonto se tabuk block. Chini joto Tripura hasteni montri hindi, MLA hindi, chwng EM hindi, MDC hindi, joto leader rok, even administrative level ni DM, SDM, BDO, borok bahai no chatiyokha communication establish khaina bagwi, kami kami ni lukurok bahai khe tong thangwi naina bagwi. Miya rogo chwng kwbangma jaga no chatiyokha, kintu lama kwbaini bagwi chwng habwi manliya wng tongbaikha. Tei kaisa kok hwnkha khe chini oro Tripura hasteni twima, Mono twima belai kheno bipod simani kuchugo kaui tongkha, nok rok joto lompaijak Mono Dumasora amchaini chini lukurokni. Khowaini twi bo haino belai kuchu lomjak, historic babe obo hai khe, Khowaini twi bo haino lomya khu, kuchu kaiya khu. Khowaio bo haino kwbangma lukurok asroi najak. Dumburni twi aswk khe twi bangkha, Dumbur twi yakarna nang tongkha. Abo bai Omorpur, Udaipur, yang nini Sonamura, Boxanagar bebak effect kwlai mano, Killa, yang Siligati soho. Bar bar Gomoti Hangkorpha district ni phasingtwi alert jari khaijagwi tongkha. Bipod simani kuchugo Dumbur twi tongmungno Dumbur twi ni phiyok yang khe Dumbur bai phan thangnai tongo, aboni bagwi Dumbur twi ma yakaro. Yang watwi bo phaio, twi bo kwbang wngo, tei Dumbur ni twi yakar hwnkha khe, nini Gomoti district hwnkhe belai kheno tabuk problem nukjaknai. Sal brwi romwi watwi phaima bai tabuk khe jatwi 100 prai 84 ta hai sibir asroi lukurok tong tongbaijao. Jotono Tiprasa, wansa chini Tripura hasteo. Disaster management rok borok chatiyok lai tongo, borokni twi, borokni nangmani police, CRP jotono no alert, Assam Rifle jotono no alert khaina nangmani jorao chubachu khainani bagwi. Phiya lukurokni tabuk hojak tongnani kok hwnkhe haro gandao nok tangjak, twima rukungo nok tangjak, kuthani nok tangjak rok. Aromna hini twi speed o thangya wngnani bagwi, harwak tolao tongya wngnani bagwi, bolong halongo tabuk thangya khaiwi nogo tongnani bagwi chwng ani baithangni bektigoto hoite ang norokno kobokjago. Hai se chini langma arikha miya norok nukha, sat jona hai langma arikha, khoroknwi tabuk phano kwthwi naitugwi manya kho. Miya horo tei khorokbwswk obo hai khe langma arwi tongkha chwng se tabukbo watwi phaimani thakya kho. Tini bo sapung watwi wanani kok tongo, khwna bo haino watwi wai mano, abo hai nobar twibarni koktwmao o jorao lukurokno hojak tongbainani bagwi kobokjago. Norok joloi mano chini oro luku adongrok, officer rok, DM rok, ADM rok phaiwi berai nai phaiya hai hwnwi lama se hamliya, phainani moto lama se joto jagano SDM hoite, DM hoite, PWD hoite, block hoite, doja rok bai lama swnamnani samungo phanangjak, phiya haino hai watwi phaima bai tabuk o samung bo thakjak. Phirang, current, lukurok bai jugajug chwng wngwi manlai liya, sorkar jugajug wng manlai liya, current kwrwini bagwi current no bo juddokalin torporota bai swnamlai tonglaio. Chwng dagi kha jotono chini administrative sorkar chwng dage kha, dage mani yagulo bo watwi ni bagwi bothong kwbangma bai bai mani bagwi, budu kwbangma chopai mani bagwi, aboni bagwi harwa kagwi bothong kagwi mani bagwi salsa salnwi bai o lama je khoti wngkha, o lama, o phirang, tei nwngjaknai twi rokno o salsa salnwi bai khalai manglak. Je lukurok bahai khe jani ja safety khainai, bahai khe thangnai, bahai khe bo twi nwngnai, abo norokno tabuk o salnwi saltham watwi thaksa je jora yale norokno tabuk sorkar phano phai tinini tini chubanani chubai manglak. Aboni bagwino lukurokno koinai jani jani chukma twi, jani jani safety narwgwi nok, halap tolao nok tongwi, halap belai kuchuo nok kakhlai tongkhe a nogo ta tongdi. Halap tolao tongkha khe salbrwi romwi watwi wai tongo, a ha noromwi nini sakao kwlai phai mano. A romnai hwnwi twi kotor ongkhai ta thangjabaidi, buphang kotor tola ta tongbaijadi. Obo haini bagwi joto lukurokno koijao, o watwi rup rup phaima bai teibo khoti wng mano. Aboni bagwino swkangni simi norok hojak tongkha hwnkhe norokni jan, norokni langma, norokni mal matarok jotono chwng khoti wngmani narwgwi mannai hwnwi. Sorkarni thani je nosto wngmani langma thangmani to rimaya phano sorkarni disaster management, block administrative, nini district administrative ni hoite disaster management ni phasingtwi je chubachu norok mannai, a chubachu rok jotono norokno rwjaknai phiya o khepe norokni langma, norokni mal matarokno safety tonnani bagwi norok jani jar o watwi phai si tongphung khe norok o safety si swkang nagradi hwnwi chini koimung. Hambai.